Welcome again to Let's Learn Garifuna, aprendamos Garifuna. This is a series of educational videos designed with people who want to learn how to learn to read and speak Garifuna like me. In this lesson, we will learn the Garifuna alphabet, the numbers, the days of the week, months of the year, and the subject pronouns. The Garifuna alphabet is made out of 23 letters and vowels. There are no C, J, Q, V, X, and Z, but there are other letters such as cha, ñ, and umlaut. However, when you write names of people, animals, and places, you are still allowed to use them. For example, Juana and California. Feel free to leave your comments and suggestions on what subjects you would like us to develop a lesson on. Thank you. Bienvenidos nuevamente a Let's Learn Garifuna, aprendamos Garifuna. Esta es una serie de videos educativos diseñados con personas que quieren aprender a leer y hablar Garifuna como yo. En esta lección aprenderemos el alfabeto Garifuna, los números, los días de la semana, los meses del año y los pronombres del sujeto. El alfabeto Garifuna está compuesto de 23 letras y vocales, no hay C, J, Q, V pequeña, X y Z, pero sí hay letras como che, ñ y diéresis. Sin embargo, cuando se escriben nombres de personas, animales y lugares, todavía se permite usarlos. Por ejemplo, Juana y California. Siéntase libre de dejar sus comentarios y sugerencias sobre los temas de los que le gustaría que desarrollemos una lección. Muchas gracias. Lubuña di Murray Garifuno. Garunati. Ba. Cha. Da. Gayumati. Fa. Ga. Ha. Gagiriti. Ka. La. Ma. Na. Nya. Gararati. Pa. Ra. Sa. Ta. Maguti. It has no eyes. Gaguti. It has eyes. Wa. Ya. Abahuduni. Gararogwo. Aba. Biama. Urua. Gaduru. Sengu. Sisi. Cedo. Guido. Nefo. Disse. Unso. Dulce. Tarece.
Katorusu, Kensi, Disisi, Dicedo, Diswido, Disnefo, Wayne, Wayne Aban, Darandi, Biama Wayne, Dimisan, Uruwa Wayne, Uruwa Wayne DC, Gaduru Wayne, Gaduru Wayne DC, San, San Aba, Bian San, Bian San Aba, Urua San, Urua San Aba, Milu, Milu Abba, San Milu, Abba Miyu, Weyu Lida Dimasu, Dimasu, Lendi, Luago Biama, Luago Urua, Luago Gadru, Wandaradi, Samudi, Hati Lida Irumu, Enero, Asino, Biam Hati, Marirubano, Urua Hati, Bagamu, Gadiru Hati, Isura, Sengu Hati, Sirirugati, Sisi Hati, Waredi, Sed Hati, Ebedimu, Huid Hati, Mube, Nefu Hati, Lubunigiri, Disi Hati, Urua, Unsu Hati, Yabura, Dusu Hati, Lugumu Irumu. Grammar. Garifuna grammar. The subject pronouns are very important in Garifuna, especially the first letter of the pronouns. These are pronominal prefixes you should remember, as they are used grammatically in various ways. This will be discussed in future lessons. Note that men and women use different lexicon or words at times. These will be noted as they occur. Au, Nogia, Amuru, Bugia, Ligia, Tugia, Wagia, Hugia, Hagia. These are in plural. These are prefixes to remember. Singular, N, B, L, T. Plural, W, H, and H. Subscribe, like, and share. Suscríbete, dale like, y comparte. Donate to this project by scanning this code from Cash App. Also, if you don't have Cash App, we take PayPal.
We also have a learning tool called the Garifuna Language Workbook, which is available on Amazon. Look it up under Garifuna Language Workbook.